Ten filmik będzie nazywać Parodię polityków Teatrum Illuminatum. W ramach projektu Teatrum Illuminatum robiliśmy różne parodie, groteski, no i między innymi też parodie polityków. Niedawno wstawiłem różne parodie polityków i specjalnie wstawiłem polityków różnych opcji, tak żeby zobaczyć, jakie będą reakcje. No i mogłem tam nawet zobaczyć też oczywiście, bo są te analizy, ile procent filmiku zostało przyjrzanych, bo nawet jak się obejrzy tylko część filmików, to jest odhaczone. To jest odhaczone, że się obejrzało tak, jakby się obejrzało cały. A to nie musi tak być. Więc ja widziałem, że oglądali w przypadku dwóch tylko polityków, bo tam byli bardzo różni. Od Jarubasa przez Palikota, Trzaskowski i tak dalej, Duda i tak dalej, Komorowski. Także cudzoziemscy i tak dalej. To zauważyłem, że w przypadku tylko dwóch było coś takiego, że obejrzano bardzo mały fragment filmu, to YouTube Analytics mi powiedziało, a potem zostawiono negatywny komentarz. Tak to generalnie nie było żadnych negatywnych komentarzy. Tylko pod dwoma filmami. Pod parodią Brauna i pod parodią Mikkego oczywiście. No i niby z kozery mówi się, że ci politycy, właśnie Braun i Mikke, obecnie w tej samej partii Konfederacja, nie mają zwolenników, mają wyznawców. No to nie jest to jakby tylko takie powiedzenie, tylko ja to mam sprawdzone na zasadzie, można powiedzieć, empirycznej, na zasadzie dowodu naukowego. Tada!